Olemekezeka Mambo Renato, Mambo Oscar, a brother, a sister, catechist, chairman of council, the council yanu, tate ndi amaye nyamata ndi atsikana. Ine poyamba ikupepeseni kuti Ambuye olemekezeka Archbishop Jiona sana atibwera kuno monga nakamba pataya ya misa ija pachazovuta zina ndi zina koma ndiso mukudziwa kuti pandithu kwayankhula kwapasa mawu anzeru mungamene amachitira muja ndiponso kumva zoyankhula za Khristuwo. Ndiye ndikudziwa kuti kuplanta yomene atsalirako maganizo ali kuno kuti koma kupanda zovutazi bwenzi lili kusanjika lero. Ndiye pepani kuti sana tikubwera koma ndikupeza kuti akakuti akupeza bwinobwino mthupi mu chaka cha mawa chino amwaona akubwera ndithu kuti adzakuchezereni. Kumbali ina ndikudandaula kuti sana tikubwera okha koma ndikukondwera kuti anditumiza kuti tibwere kuno mawa mwawo chifukwa zimene ndaona kuno ine zandikondwetsa kwa basi. Poyamba ntamva kuti mpite kusanjika ndimafunsa kuti kusanjika kwake kuti chipapa cha kwathu umene wakhala kuliso sanjika atu pacha. Ndende pati kuti akuti kapita njika kwase ulimbisa mluzi. Ndiye akafulokoza papo tatocha bwino naye sanadziwe sitimadziwa kuti umene uchama chiwa kusanjika. Nadutsapo nsewu umenewo koma sitimadziwa kuti kuno kusanjika. Ndeka nonkoyamba kuti ndidziwe ndiponso kuti ndifike pano kuchita nsembe ya misa. Tsono zimene ndaona pano zondikondwetsa kwa basi kuti tapeza chigulu chachikulu ndipo gulu limene lili ndi chidwi kukhala mpaka nthawi ino. Dzuwa limene likumenyera mtengo ndithu anthu kukhala